3 goles en minutos de locura al inicio del segundo tiempo. Ojo, Méndez robó el balón, aquí está Edgar Méndez. Primero Edgar Méndez empata gracias a un error defensivo. Alejándose hasta este lado, el Toto Salvio que mete. Luego Magallán anota el segundo para los Pumas. Y en la siguiente jugada, Paradela lo volvía a empatar para los Rayos. Tocó para quién, el disparo y el gol de Necaxa. ¿Cómo te queremos? Liga MX. José Paradela.